Ti Masakbayan. Ti napalabas, nag-sideline job ni Clarice. Tapnula ang manayunan, ti ipawpaw it na akwarta kan ni Josh para iti panang padakkel iti balayda. Kabayatan na, naduktalan ni Ronnie nga adda kadendenan ni Lorraine. Gapu iti sakit tinakam na, inalaan na ida iti ladawan, tapanggap na nga i-forward ti ladawan kan video kan ni Clarice. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo it alawas na pauluhan. Traidor, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sige, kastamot ti kunam, di i-accept ko. Korsanada na ka nga ta? Iso ang nag-friend request kan ka? Jack manam mo. Kasla interesado akan ko na. Kasla adda maamuhak kan ko na. Anya? Anya ko matikayat maamu-amuan iti tao at di mo matamam mo. Maamuak day ta. No anya ti makagapo, no apay ang nag-friend request. Orayan ta. No adda maoray mo. Aday ta. In-confirm ni Clarice the friend request ko. I-forward ko nga umuna tila dawan dalurin kanda di alalaking agkibkibin. Kalpasan na. I-forward ko amin ang makitak nga aramidan dagiti doa. Di nasayaat. Agbakasyon pa iti trabaho. Saan kun nga ituloy nga yornungan ti kalay sami ko ma. Awan madla Serbina. Gaputa saan ang mapagtalkan daya Lorraine. Aday ta. Rumwar man ang dagiti doa. Surutak ida itinalimad. Sa nabalit na nakahelmetak. Dinak mabigbig ni Lorraine. Saan na nga muadan motorsiklok? Ay, masurutak ida iti amin apapananda. Sigurado ang mapandag pasyar. Agsipod taawan opisina ita. Oh, dagiti mang lilipot. Apay alag mo lagad ka anang kita dito cellphone mo. Uray ka lanag na nga. Samo inapot day tangiwat mo. Pudno nga tada ito eh. Ti asawa kan gayam ko. Agkibkibin na amagmag na. Naragsak da adwa. Gayam mo kunam? Amang ano na bayag adida nagkita. Iso akasta, friend. Ngam rombang ka di nga agkibin da, friend. Ada sa bali. Video. Kita agman. Mabalin ka di akita akmat? Sige. Umasidag ka. Takitaan ta. Si kamot gayam day taraw ni. Apay nga i-videom ti balay da Diyos, adi pa'y nalpas. Kaya't ko lang i-video. Dakkel ko maabalay. Ngam sayang tanay sardang. Awan trabador. Dakalakit di ti gasto ni Clarice dita. Saan mo't ngamin at tuloy-tuloy ti panagtrabaho dagiti trabahador? Nabayag ka din ana irugi day ta abalay, bro? Nabayag basitin. Nabiit pa'y ni Clarice ije abroad, kat nairugi daytan abalay. Nabayag nga rod no kasta. Wen, no kumatuloy-tuloy ti panagtrabaho, nalpas ko man. Hanggang, pasaray sumardeng mo't ngamin ti panagtrabaho da. In-forward man ang dagnagan iti Ronnie ti in video na. Apaar-aramid ko abalay. Di pa'y nalpas. Saan ka di nga imbaga di ti asawam adanda ni malpas? Kasta ti kunana. Adun ti impawit ko akwarta kan kuana. Ay, rombang asarda nga amon ti agipawit. Sikan ti mangituloy into nagbakasyon ka, friend. Panang loko ti aramidan ti asawa ka. Adalang arudan babae na.
Di na pa'y inaramat ti ipaw-pawit ko akwarta. Para iti nakaisang ratan na. Saan ka di adandani ka nagbakasyon? Nalpas kan samat ang nagrinyo iti kontratam. One friend, kasta ti imbagak ka ni Josh. Imbagak asa anak pa yung agawid. Tanagrinyo ak iti kontratak. Total, nalpas kan ang nagrinyo. Mabalin mo ti mangala iti live mo. Tagahawid ka pa iti Pinas. Wensa, kita ak dagiti rumbang nga asikaswak ijay. Agsubli ak to ditoy. Numalpas ti parikot. Ipagnamngarudan ti bakasyon mo. Bareng maaproban adagos. Apay ngay, di mo't agpawitin ni Clarice iti kwarta. Naibusan ti impawit na, taingat gatang tay ti balitok akwintas mo ti dadduma. Nagastos ta mo ti dadduma. Agpaw ito siguro manan Ada nakita ka na pintas a singsing ijay mall. Kayat ko dayjay. Mabayag pa imot ka di nga agawid ni Clarice. Ta nagrinyo kano ti kontrata na. Kasta ka di? Kaano nga tamanan nga agpawit? Mas daawak nga ron. Daawan naman pawit na itaabulan. Awagan. Taibagam nga awanan ti panglepas mo iti balay. Tiyan mo na siguro kat nalpasan. Imbagak ngamin idi at dandanin malpas. Iso ang nagpawit manan ni tidak kalagatad. Itaman pa yan nakaawag ka, friend. Gayam nakadipay. Wenno anya. Makumikumak akanayon ditoy. Gapat akanayon ti overtime ko. Overtime? Kasta ka di? Kumusta mo ti asawak? Saan ka di naglok-loko? Kukwa. Saan mat? Naibaga na lang mat kanyak iti na minsan. Ngawan ka no ti kwarta na. Agkasapulan samot iti kwarta, friend. Apay kuma nga awan kwartana. Pangar-aramatan na iti sweldo na. Kat awan mo't ti pakpakanan na dita. Kurang ka di nga igatang na iti kanan na ti sweldo na. Malaksid, no adda aso apakpakanan na dita. Ha? Aso? Apay nga aso ako nam. Kat awan mat aso yo. Among ka di nga inawagan nak ni Clarice itay. Inawagan na ka kunam. Apay adi nak inawagan. Kan apay nga ta. Adi pala nagpawit iti kwarta. Kinumusta na ka? Imbagak nga awan kwartam. Ket, anya nga iti kunana. Kunana nga da ka no mat sweldom. Umanay ka no ti sweldom nga igatang mo iti kanam. Malaksid ka no adda pakpakan ng mga aso. Anya? Apay nga aso. Aso ka di ti kayar igak apakpakanan ni Josh. Apay akas di ti imbagana. Oh, anyat indaya mo dum mo. Diyak naawatan. Awan. Agawid ak pay iti jabalay mi. Sarong karak ni nanang. Nasaya at nakaawid ka. Adaman pagsaritaan ta itinalapat. Anya ka di dayta nanang. Kasla na patag dayta pagsaritaan tayo. Jay na ibaga ni Ronnie. Asino tinakdakamatan na akadandan nam. Saan ko matakadandan na dayjay nanang? Asawa ti gayem ko. Ti ammo kat babae ti kunam agayem mo. Lalaki mat gayam ti kadwam iti balay apakidagdagusam. Wen nanang. Asawa nga ron ti gayem ko. Ada nga min ija abroad ti gayem ko. Anya, nakikabalay ka iti asawa ti gayem mo. Ayan ti panunot mo, Lorraine. Nagyanak laang matitibalay da. Apay nga rod ngagkibkibin kayo pa itiladawan nga impakita ni Ronnie. Awan ka di tibain mo. At dansakat plano ni Ronnie. Asino man ang Ronnie dayta? Ti imbagak amang video kada Josh. Kan ti babae nga adda ijay balayda. Gunggunada Ada asawa day a Diyos.
Apay ang mga iti sa bali a babaeng isang pat na balay na. Nadamag ko, afyan si kanugayam ni Ronnie, di babae akab kabalay na. Isumat lagayam No fiancé na ti babae. Nasakit-lakit di tirik nana no naamuan na ti amin. Mamati ak anakadanon ken ni Clarice ti mapaspasamak. Anyata ti aramidon ni Clarice kadagiti dua. Gapo siguro tadayo ni Clarice, di danamnamaen ang maamuan na ti amin. In-cancel mo sama ti daddo a sideline job mo, friend. Wen, gayam. Masapul nga aginanaak. Asikasuwag ti bagig. Kanayon ti pa nag-overtime ko. Ngam awan gayam mama ay tinagbamban nugak. Panawanan aday tabagim ti asikaswam. Ag-beauty rest ka. Agpapintas ka mat. Hay, binaybay am ti bagim. Manipod ada sideline job mo. Wen nga ron. Impamaysak ngamin tinagtrabaho. Friend, madamag ko man. Napintas ka di day agnagan iti Lorraine? Mabitla. Ipakita ken ka tiladawan mi adwa. Ada dito cellphone ko. Alaman nga ron, friend. Kita haag man tinangisukatan ken ka ti asawa? Nay, si kamot ron. At damot bagahem. Adda ka di papanam. Adda pare, mangrugi man ti trabaho mi iti adayo. Mapana ki jay. Sardengam ka din timang video kada Diyos kan Lorraine. Saan ko pa nga mo pare? Ngam una ako pa iti trabaho ka. Ngam na oras ko. Ituloy ko. Impakamum kadikan ni Clarice ti amin. Wan pare, may mayat no maamuan na ti kinatraidor dagiti dua. Namati ka din ni Clarice it impadamag mo, pare. Adakan ko no mamati wano saan. Adamit picture kan video nga in-forward ko. Delikado nga rod dagiti dua, no adda video ako nam. Saan da makalibak no agpalutpot to ni Clarice. Addan dagiti ebidensya nga impatulod ko ken kuana. Babaen iti cellphone ko. Anya ti aramido? Numaduktalam apod no ti impadamag ken ka ti fiancé ni Lorraine agayem mo. Tsaka mo. Nupod no asaan pa'y analpas ti balay mi. Damagak to. No nangaramatan na iti kwarta nga impaw-paw it ko. Ay, si ka nag-sideline job. Tapno lang ada pang lepas mo iti balayo. Ngam saan pa'y analpas? Dayta ti pagsakit ang tinakam ko. Uray kumamat. No saan ati gayam ko tinangisukatan kanyak ti asawak. Ay, Anya mo day ta klase ti gayam. Traidor! wen. Traidor. Makangag to kanyak dayjay alorin. Kunak nga iso ti mangbantay iti asawak. Ngam, Sa bali mo't, ta iso tinangagaw iti asawam. Traidor at talaga. Bayan nyo day jay aron ni nanang. Manmanumat lang nga umawag kanya. Apay, saan ka di nga inlawlawag na kan ti makagapo? No apay aman mano nga umawag. Napatpatag ti trabaho na ngam iti siyak. Nakurang ka di ti panakaawat mo, Lorraine. Agsaksakripisyo jay tao para iti kalay sayo. Basta, pasensya. No nakarasanan ti panagayat ko kankwana. Ngam saan anasaya at dayta nakipagnaid ka iti balay ti asawa ti gayem mo. Adulakit iti agatap ka na kayo. Nangrunak at makitkita na nga agkibkibin kayo pa'y. Bay, anyo ida nga agatap nanang. Didak matulungan para iti board and lodging ko nagitaan na uyaw at tao. Ngam kasanun ti reputasyon mo akas babae. Agpraktikal tayo ita nanang. Bayan nyo, dagiti nagsanga ti dila na tattao. O sige, mapana ko nanang. Adaman ng trabaho, intun bigat. Pumanaw kan iti pakidagdagusam. Agat atapon ni Ronnie kan ka.
Daytoy kaditi nang isukatan kan ka ti asawam? Basit kan nalukmag? Idinto ta sexy kan dakkel ka? Makapainsulto nga rod, friend. Day tapay mat a babae. Saan nga ta nga inaramat na laang daytoy a babae iti ladawan? Anya ti kayat mo asawan. Rumbang kadi nga agaramat iti sabali no awanak. Dayta ti kamali ti dadduma a lalaki. No awan ti asawa da, agaramat day ti sabali. Nasakit unay para kanyak. Lino ko naklangarudan. Tadi na inaramat ti kwartak iti nakaisang ratan na. At dapay sa bali iti biyag na. Katipay gayam ko. Pren, amangan no inaramat da kan ni Lorraine ti dadduma a kwartam. Dagiti agpada at traidor. Nagrigrigatak. Ngam isudakit din tinangaramat. Kaano na kadi agatangan ti kursunada ka singsing? Di mat agpawitin ni Clarice. Di pa'y umawag. Sa pa'y saan pa'y analpas to'y balay. Gapo siguro tatiam mo na kat nalpasan ti balay na. Ala siguro nasarakan na asabali ija Amerika. Nalabi ta kasta. Mabalintala ko mati agkalay sa. Masapol ti pirma ni Clarice tapno maipag na ti annulment. Kasano no saan nga agperma? Saan mat ngaminan nga agpawit iti kwarta. Kasano no sumangpat ti asawang? Pagawidan na kadi? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay ita alawas na pauluan. Traidor. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.